الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. متوسطة صديق رزقي عفير بقوقة، دايرة العتقة. معكم المديرة السيدة حموتة جهيدة. احنا حبينا نوصلوا أنها تكون قدوة يحتذى بها في جميع المؤسسات القطر الجزائري، ولم لا، لا سيما ولاية تيزي وزو، هذا برفع النتائج والقيام بكل ما يهم المؤسسة من جميع النواحي. وبمناسبة نهاية السنة نظمنا حفل أقل ما نقول عنه متواضع، لكننا نطمح في السنوات المقبلة إن شاء الله أن يكون أعلى أكثر رقيا إن شاء الله. من قبل نظمنا عدة حفلات. الهدف أكيد من هذه الحفلات هو رفع من مستوى التلميذ، تحفيزه من جانب الحياة المدرسية، الحياة البيداغوجية، وأكيد مستوى التلميذ من الناحية العلمية. Oudiana Arezki, membre de la future, إن شاء الله, association de parents d'élèves. Bon, nusa-d ass-agi mesqan à cause d'une invitation qui nous a été faite par le staff administratif du CEM, en collaboration avec les associations de la localité, Bouafir, Ired, l'association sportive USB Berkouka, qui ont organisé une fête de fin d'année pour récompenser les élèves qui ont fourni des efforts, qui ont atteint quand même un niveau assez considérable. Espérons qu'ils vont, avec de telles initiatives, on va essayer de créer un petit environnement de concurrence pour les élèves, pour qu'ils puissent avoir une certaine concurrence, à avoir de meilleures notes. إن شاء الله, ce qui va booster le CEM-agi à aller de l'avant. Et il va être classé parmi, إن شاء الله, les meilleurs CEM, ce qu'on souhaite, ce que tout le monde souhaite, que ce soit les enseignants, que ce soit le staff administratif, la directrice et compagnie. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, mesqan, on tient à remercier les gens, mesqan, tous les participants pour préparer cette fête. Et espérons qu'on va y aller de l'avant. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Ansuf yes-wen, merḥba yes-wen. La parole est au chef d'établissement, madame la directrice. Afus ulac aɣilif. Yes-wen ɣer l'établissement-nneɣ. ونيني بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. نرحب بجميع الحضور الكرام من جمعيات، تلاميذ، أولياء التلاميذ، عمال، إداريون. حللتم أهلا ونزلتم سهلا. أنتم أهل البيت ونحن هنا ضيوف. إخوتي، أخواتي، ها هي السنة الدراسية على مشارفها، ونحن بصدد احتفالنا بتكريم أبنائنا الأعزاء الذين شرفونا ورفعوا برؤوسنا عاليا من جميع المستويات، سواء كانوا من السنوات الأولى، السنوات الثانية، الثالثة أو الرابعة. شرفتمونا بحق. رغم جميع الصعوبات التي مررنا بها، تعلمون أوضاع البلاد والعالم ككل جراء وباء الكوفيد، رغم ذلك تحديتم وكنتم جنودا في الصفوف الأولى. شكرا، شكرا لكم. كانت سنة عصيبة، لكنها نستطيع أن نقول ناجحة إلى حد كبير. لكن المؤطرين بجميع الحال نقول، سواء كانوا أساتذة، عمال أم إداريون، تحدوا ورفعوا رؤوسنا عاليا. مررنا بسنة قلما نقول صعبة إلى حد كبير، لكن بفضلكم وبفضل تضافر جهودكم نقول نجحنا بفضل الله وبفضلكم جميعا. بدون إطالة نمر إلى بقية النشاطات. فمرحبا بالأستاذة بن S waṭas inebgawen i d-yerzan ɣur-neɣ ass-agi, nessaram ad nesɛeddi tignatin igerrzen, d tajmilt i yinelmaden, d timlilit i lmend n usmekti n 5 seg yulyu, timunent n tmurt n Lezzayer, ad nesdukkel lferḥ, nesdukkel sin lfuruḥ deg yiwen n lferḥ, ad nerr tajmilt i yilmeẓyen, imi lwilaya n Tizi Uzzu, nesɛa inelmaden n uɣerbaz, zegwaren medden seg wat uxxam, nekk zwareɣ-d si berra. Maɛlic, d inebgawen i d imezwura, akken xeddmen di teqbaylit. Leqbayel, d inebgawen d amezwaru, tettqimeḍ d aneggaru, akken i xedmeɣ ula d nekki. Ahil amezwaru ad yili sɣur inelmaden n uɣerbaz. Ma yella nezwar-d seg inebgawen, leqdic amezwaru ad nezwir seg wat uxxam, ad nsiwel i yinelmaden-nneɣ, ma yella wejden, ad ɛeddin ɣer dagi, ad ɣ-d-cnun yiwet n tezlit n Lewnis At Mengellat, ay Ad ɣ-d-cnun tizlit n Yidir Amnafaq, ad ɛeddin ɣer dagi warraw n tefsut. Arraw n tefsut deg unebdu aḥrur. D acu kan, imi timzizzelt ḥwaǧen ad ufraren, yal tarbaɛt tekkat i wakken d nettat ara d-yufraren. Ḥwaǧen ciṭuḥ n tsusmi. I d-nhegga i wass-agi, ad nerǧu les membres du jury-nneɣ neɣ wid yellan di lmendad n temsizzelt-agi, i wakken yal yiwen deg-sen ad yefk tazmilt i ugraw-agi. Ɣer taggara, ad nesɛu tlata n tezmilin si yal yiwen i yal agraw s tezlit ara yekkin di temsizzelt. Inelmaden n uɣerbaz Sdiqi Arezqi ad swejden iman-nsen. Taceqquft. Aci ɣef yuker-iyi imru-yi. Ana xedmeɣ. Arrac, kečč stylo. Aci ɣef yeffeɣ? Teffeɣ télécommande. Aci ɣef teffeɣ? Ay, commande la femme, je vais pas que tu rates. La, la, Ssneɣ l'avenir, kemmini. L'avenir, mi, mačči di l'école-agi tella Christi, ma lliɣ ɣriɣ-as-d neɣ. Ana ad tt-id-tceggɛeḍ, ih. Ceggeɛ-it ad yimɣur ad yeffeɣ. Ih, ih, ṣṣbeḥ ma tt-id-tceggɛeḍ ɣer l'école. Arni s-d-ifki akken ad s-nsew, ad iṭṭes ad yimɣur. Nekkni aql-aɣ da, ma yebɣa ad iɣer nbedd fell-as, après ma ur yebɣa ara, ma yekfa useggas isemmeḥ-as abakili. Syin aseggas wayeḍ ad tjemɛem tinqiḍin ad tɛeddi. Ih, semḥ-aneɣ a cci. Twalaḍ, di lweqt n leqraya nra-s timizwazil, muqel tura di ddukla, muqel san ɣer tigi, di lweqt n leqraya ɣer tella tura nḥemmel deg uxeṣṣar. Teẓram d acu wen-d-iniɣ ay arrac? Ruḥet ad teɣrem, leqraya, leqraya, leqraya. Lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tulawin. Ḥemmleɣ ayen ẓriɣ ad rreɣ iɣeblan akkin. Ma yuḍen wul ad t-dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen wul ad t-dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. A yemma ɛzizen ur ttru, ma d ttaṛ am t-id-rreɣ. A yemma ɛzizen ur Ad sen-nini tanemmirt, ad nini ɛawnen-aɣ s wacu zemren. Cekreɣ aṭas akk ama les enseignants, ama bla ma nensa lmes'ul awwal, la directrice, ula txeddem ṣṣaḥa. Bon, nekkni aql-aɣ dagi, bien sûr, les parents d'élèves, ilaq ad nɛawen, bien sûr, bac ad ncerref ama lakul-agi, ama les enseignants-agi. Inchallah, ad iniɣ Allahumma, inchallah. Tagi d yiwet l'association des jeunes i yesɛan aṭas la volonté. Tagi d l'association IREM. Amulaf n yidles, ttekkan yid-neɣ dagi seg la chorale. Afus fort i les jeunes-agi, parce que sɛan lḥir, sɛan une volonté, annect-ilat i wakken usan-d ar da. Azul fell-awen, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi. Ncallah ad tkemmlem axir n waya, ad txedmem axir n waya, ncallah. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tiddukla n yizerfan n yigerdan n lwilaya n Tizi Uzzu. Tous ceux qui m'ont donné l'occasion d'assister à ce jour et de commémorer ce jour inoubliable pour tous les petits génies de cette école. Sincèrement. Ad remerciɣ imawlan-iw, ad rnuɣ ccix akked Mezra. Alors, tagi ma ulac uɣilif, ad tekkrem akk. Ɛawdet, adfet akk. Kkret, kkret, kkret akk, kkret. Kkret, kkret, kkret. Win ittuqadaren, ilaq ad ittuqader. Alors, kkret, kkret akk. Tagi d Ḥawec Milisa. Tesɛa 1941. Alors, tagi d la classe n deuxième. Aposter-agi, ad t-id-tafem toujours iɛelleq juste à l'entrée de l'administration. Très bien. Musuni Amin, daɣen d yiwen seg wigad i yenɛetaben. Yesɛa la moyenne meẓẓiyet, yerra-tt d tameqqrant, i wakken yewwi-d l'année. Alors, ad as-nsiwel i Remḍan Crif Muḥemmed. Madame, ula d netta iɛawen. Volonté yesɛa. Afus. Bdant akk wigi si le début de l'année. Llant leḥwayeǧ nxeddem-itent, en cours de route, le long de l'année. D ayen twalam zik, d les photos dagi, mi akken kan tkecmem. Alors, aṭas les événements, même si timidement i ten-nexdem, i nexdem-iten. L'essentiel, est-ce que daxel lmux-nwen, la fête useggas-agi, c'est juste un point de départ, c'est juste un pas vers l'avant. Alors, l'année prochaine, inchallah, il y aura plus que ça. L'essentiel, arrac-agi surtout, ilaq ad tilim motivés. Alors, afus akk i l'équipe-agi, ma ulac uɣilif ad tbeddem akk, ad s-tilim tanemmirt. Ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif. Ay, ay, afus, afus, afus. Afus, afus, afus. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer ccan-agi n Asdiq Arezqi. Nekk isem-iw Ḥawec Milisa, la moyenne-iw 19,41. Nekk d tamezwarut di likul-agi. Ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw, ɣef ccyax-iw akken ma ttilin, u ad ten-cekkreɣ ɣef la fête-agi. Azul fell-awen, nekkini Kassel Yusef, membre de l'association IRED, ex-enseignant deg ISM Asdiq Arezqi. S lferḥ d ameqqran, neqbel tinubga-agi d-yusan sɣur ccwux n Asdiq Arezqi. Ad asen-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xeddmen axeddim vraiment remarquable. D axeddim d-yefkan sur le terrain, par rapport les résultats par useggas-agi, par rapport au taux de réussite du BEM. Vraiment, c'est des années nwala le taux de réussite, vraiment d ayen yessefraḥen mliḥ. Nekkni daɣen s l'association, nhegga-yasen une excursion i warrac-agi. Ad tili Tipaza, le 17 juillet, inchallah. Inchallah ad sen-teɛǧeb. Inchallah l'année prochaine ad yili leqdic kter n wagi. Inchallah d ayen ad nemɛawan, ad nexdem ayen yelhan, inchallah. Inchallah ad yili surprise l'année prochaine, ad sen-nini tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Ɣilas Remḍan Crif, prof de maths i l'établissement Sdiq Arezqi. Akka tettwalim dayen nelḥeq-d taggara la fête de fin d'année useggas-agi. Nessaweḍ-d daɣen ar taggara l'année scolaire. Ad iniɣ i yinelmaden akk n l'établissement-agi, wigad i yesɛan la moyenne neɣ wigad i iɛeddan ar les niveaux supérieurs, ad sen-iniɣ kulci mebruk. Wigad ur yessawḍen ara ar waya, ad sen-iniɣ ur ttayset ara, l'année prochaine nuɣal-d en force, inchallah ad tilim parmi eux. Ad iniɣ daɣen tanemmirt yakk i wigad iqeddcen daxel l'établissement-agi, ixeddmen akk l'établissement-agi, à leur tête madame la directrice, lecyax daɣen, en particulier madame Lekader, monsieur Ben Mohamed, monsieur Serkasti, madame Ḥemmar, madame Ɛemrani, madame Zaydi, Sid, madame Xif, monsieur Deḥmani, monsieur Mansour, d monsieur Sifwan. Imi wigad-agi fkan-d akter tazmert-nsen, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant. Bla ma daɣen ttuɣ yakk les associations i d-iddan yid-neɣ le long l'année scolaire-agi, neɣ di la fête-agi de fin d'année. À leur tête, l'association des droits de l'enfant, les rayons de l'espoir Tizi Ouzou, le Réseau de Djurdjura, c'est une association culturelle dagi Tizi Ouzou, l'association Ired, dagi Berquqen, association des activités de jeunes, daɣen nesɛa l'association culturelle Ixulafen n Yidles Buṣfun, l'association, neɣ le groupe les scouts, pardon, Umecras, le groupe Tafsut, bla ma ttuɣ daɣen l'association Ayen, i kud ad nexdem les projets-nneɣ useggas wayeḍ, ncallah. Imi parmi, enfin, l'objectif-nneɣ useggas wayeḍ, parce que nsuffeɣ l'établissement-agi si la routine-nni i d-nettaf akk di les établissements scolaires, aqrur ilaq ad d-yas ṣṣbeḥ ɣef 8, ad iɣer akken ama d 4, mbeɛd ad tṣuni tṣuni ad iruḥ, et puis c'est la routine chaque jour akkenni. Nekkni, est-ce que aseggas wayeḍ nebɣa ad neffeɣ akk i la routine-agi, aseggas wayeḍ nebɣa ad nxemmem un programme yilin riche, yilin motivant i warrac, i wakken ur d-ttafen ara tout le temps la routine, ad d-yas ad iɣer kan, ad d-yas ilaq ad yadef des activités, ama scientifiques, ama culturelles, le long de l'année scolaire. Parmi les associations dans le programme aseggas wayeḍ ad ilint yid-neɣ, tella tagi, l'association Ayen. Daɣen ad iniɣ tanemmirt i l'association des parents d'élèves akked la coordination du comité les 15 villages Iberquqen, imi toujours llan yid-neɣ, imi ɣ-ttaken afus n lemɛawna. Ad s-iniɣ kan ur ɛeggut ara, neɣ ur feclet ara, imi aseggas wayeḍ yettraǧu-yaɣ leqdic akter n wagi useggas-a. D ayen kan aɣ-yeǧǧen ad nerr l'établissement-agi d yiwen l'établissement i ifazen, i ixulfen les établissements nniḍen. Awal-iw taggara, ad wen-iniɣ bonnes vacances, faṛset imuras.